Lah bisa. Angke kupon ada tinggi-tinggi. Oke dikit. Aki iya ke. Asik aki iya. Asik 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 yuk. Hei hei hei. Ha. Say hey. Dipandang inyo batamba gagah juo sasagudian indaklah ado baguno kok kadisuri apinan manyudainyo kok kadisabui udahlah tala tigo kopilah mencari ini di Calia aku tak jadi antalah aku angko di siki alun ado pulo orang nan manari Calia pulo angko diisi jiko tarantang buke jo calo cari nomor tigo pulo duo nandi agih tando sagudang karate Aduo pulo ampe nyoba lipe duo ampe nandi sure siruo ampe angko direse iyolah elang kepala elang kini sagare kapalo nago angko 9 kini dijago sambilan alun bakunyo alun nado pulo urang nyonan suko sambong pulo main kembali ajiko si inam nyoma buah ganjo 62 nanta suwo 62 nandi agih tando lah gugur bungo kamboyan 79 angkanan di tangan 79 yang datang alun bapunyo urang disiko di Calia pulau angkot tabau nama kelo paku kulai-kulayan 39 angkonan datang 39 kini disilang Ajiko selingkur, Tuan pun tahu si Guntur naik perahu 21 angkanan di kartu 21 nan dituju disambung pulau pantunan Jodendang Ganevo di Bandung Raya 63 angka yang dijaga dicabut atau digoyang sayang awan cabut awan goyang awan cabut yang goyang sayang hey Magu Poyo
Ngancak do 0. Oke. Angko ampe 20 ampe 32 63 75. Yes lagi satu orang. Ada lawannya Pak Ibu? Satu orang pemenang sayang. Oke, satu orang. Kita tingkatkan permainan. Awak main 2 baris 10 angka bebas. Awak tambah balik apa Ibu? Awak tambah sabari lady. 2 baris 10 angka.